Nie. Nie opoważ ta robić, Edek. To pi. Papi. Nie, pij na picie! Dobra. To sami To ci będę, musisz słuchać. Spera się z kamyczkami, co sobie wyżywiesz, to nie zmę. Halo. Dlaczego to pici to boli? Ja jestem wtedy, że nie dostępne. Ja wiem, ale tak troszkę takie to obmedzone hovory, wiesz, tak by si mają trošku na iný režim, alebo dá sa. Nebúvaj. Boha Ingrid do pici, ty si lepšia ako krečo. Hop do piče. Tam si sadni, lárni a neviem čo robiť. Nemôžeš búvaj. No čo nemáš, čo robiť? Jebe ci, co chcesz? Ale co? Ale jebe, kurwa. Nie przysłała, nie, bo prawo będzie na Antony Paulu. Ja mam taką szkółkę, jak sobie spała całą wygląda. A jedna to Co jedna to? jedna nie. Pukaj tu to, aha. Posłuchaj. I powiedz, jak idą. Posłuchaj, posłuchaj. To picie, zvon picie, nejdem. Rýchli na tretie kolej tam. Ja som ťa zahľadíš, No ja som ti objednala rýchli na tretie. to ja som ti posťukla. A ja ti tu pizzu. Nie rob. Nesela keď. Podíte, kde ja osoba nestávať. Kapitán ťa volá, chápeš? Túto stránku tankuje a ideš. Zavelo, čo? Čo si za kamošku, keď sa mu takto vyjebeš? No? Nemáš ma tu na pospas, že sú také moje mu tanky stojíš. Ja sa poznám, zablacím si tam nejaký tanky, taký povedať, nie tak. A tak on ma chce zobrať kiere. Za! Kiere. Však nikt tego nie robi, ani powie chłopak.
Lubię harmonikę, my dawaj się spokój. Jedna to prali, to nie mam bez